Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sahida Bilqis. Di sini saya akan menjelaskan materi di buku tema 6 kelas 2 SDMI. Saya mengambil materi di subtema 2 pembelajaran 2 yang berjudul Merawat Hewan di Sekitarku. Di sini siswa diperintahkan untuk mengamati teks berikut ini. Ayah membersihkan kandang ayam. Lani juga ikut membantu. Kandang ayam terlihat bersih. Hal itu dilakukan agar ayam tidak mudah sakit. Selanjutnya, perhatikan percakapan berikut ini. Ayah berkata kepada Lani, "Kandang ini perlu dibersihkan agar ayamnya tidak mudah sakit ya, Nak." Lani pun menjawab, "Ya Ayah, aku akan selalu menjaga kebersihan kandang ayam ini dengan baik." Ayo berdiskusi. Buatlah pertanyaan berdasarkan percakapan di atas. Lalu tukarkan pertanyaanmu dengan pertanyaan teman di sebelahmu. Jawablah pertanyaan temanmu, lalu diskusikan pertanyaan dan jawaban yang kamu kerjakan bersama temanmu. Di sini saya memberikan contoh dua orang siswa yang bernama Darul dan Dani. Darul bertanya, "Apa yang dilakukan Lani dan Ayah?" Dani menjawab, "Mereka sedang membersihkan kandang ayam." Dani pun bertanya kepada Darul, "Untuk apa mereka membersihkan kandang ayam?" Darul, "Agar terlihat bersih dan ayam tidak mudah sakit." Ayo menulis. Tuliskan pertanyaan dan jawabanmu. Gunakan huruf kapital dengan benar. Contoh pertanyaannya. Mengapa Lani mau membersihkan kandang ayam? Jawab, agar ayam tak mudah sakit. Huruf kapital pada awal kalimat mengapa. Dan huruf kapital L pada nama seseorang, Lani. Cukup sekian dari saya dan terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Created using Powtoon.